m'dzina la Mulungu wachifundo chambiri wachisoni. Ndikulumbirira kuyera kwa m'bandakucha ndi masiku 10 a mwezi wa Dhulhijja, ndi nambala yogawika ndi yosagawika, ndi usiku pamene ukupita. Kodi nzimene zatchulidwazi simuli kulumbira kokwanira kwa munthu wanzeru? Kodi sudadziwe momwe mbuye wako adawalangira Ad, anthu a mneneri Hud, aku Irama ataliatali ngati zipilala, omwe onga iwo sadalengedwe m'mayiko ena, ndi a Samud, anthu a mneneri Saleh, amene adali kudula matanthwe ku chigwa chochedwa Wadikura, komanso Farao mwini magulu ankhondo, amene adayipitsa m'mayiko mopyola malire, ndipo adachulukitsa m'menemo kuwononga. Choncho mbuye wako adawathira ndi mitundu ya zilango. Ndithu mbuye wako ali cheru ndi zochita za anthu. Pamene munthu mbuye wake akumuyesa mayeso ndi kumulemekeza ndi kumpatsa mtendere wachuma, ulemerero ndi mphamvu, amanena monyada, mbuye wanga wandilemekeza. Koma akamuyesa mayeso ndi kumchepetsera riziki lake, amanena motaya mtima, mbuye wanga wandinyoza. Si choncho ayi, koma inu simuchitira zaufulu ana amasiye, ndipo simulimbikitsana zakudyetsa osauka, ndipo mukudya chuma cha masiye kudya kosusuka, ndiponso mukukonda chuma kukonda kopyola muyezo. Si choncho, siyani machitidwe amenewa. Nthaka ikadzapondedwapondedwa, adzabwera mbuye wako ndipo angelo ali m'mizere yondondozana. Basi tsiku limenelo idzabweretsedwa Jahannam. Pa tsiku limenelo munthu adzakumbukira, koma kukumbuka kumeneko kudzamthandiza chiyani? Adzanena, kalanga ine ndikadatsogoza zabwino pa za moyo wanga uno. Motero pa tsikuli palibe wina amene adzalange monga momwe Mulungu adzalangire, ndiponso sanganjate aliyense monga kunjata kwa iye. Iwe mzimu wokhazikika, bwerera kwa mbuye wako uli wokondwera ndipo uli oyanjidwa. Lowa m'gulu la akapolo anga abwino, ndipo lowa m'munda wanga.